Үркүші президиумының шелінді республиканы пүлгі бюджетіндер алзығылар керілген. Хакасия парызы 512 миллионға, тексі алзы 1 миллиард 17 миллионға үспарды. Федеральныкының шырсуғы үгірінші музей пүдіріне 161 миллион шарым. Президенттің библиотекізін шетірі үйді бізіргі 100 миллионжы. Ал хуни астаман сағар шытқан піргістерге 215 миллион. Еңізір шеткін тұрулардағы шоны көзірерге 16 миллион пазапасқыда керектерге ақшы көріл парған. Хорадығылар шардығын өдіу қатып көрерге келіскен. Ал зығылар керілген сонда республиканың дефициті 500 миллионға қызырлық парған. Амды 1 миллиард 7 миллион салқова шедіспенжі. Президиум шилина ташты пайманан депутатор шөбі постың закон проектін сығарған. Аймықта алыр хриндағы ағыстар прай ұзырыл парырлар. Шоннан оға көп хоп кірші. Анаңар арғыны тузыланар ондайларына ептіп саларға керектелші. Бұл законопроект біздің ответственность каждың кізінің немече. И кізі прежде чем алырға мол 100 кубометр сағын малзын. Ол туры пюдеры или чох. Если пюдер бізі, то штраф тұрпалар может заставлять адырлар возмещать ущерб индігінеме адырға. И саған чам пұл пістің законопроект керік тайғады күрпіс мойм болчы, а мойм етілчі тайғады. Надо, чтобы пістің тайғады тоже порядок болған. Шетон жас асқан ұлысқа көп квартиралық тұрулардағы тексі тұқтық үшін үлготы берерге шарадық алылды. Бір июлдің сығары шетон жасты кізілерге түлігінің шарымы, 8 жас алты бізған 5300 кезе ақшы бүкілі айландырылар. Оларға компенсацияның шарымы федеральныкының еділші, пасқызы республика бюджетінің көрілші. Бұ законы толдырырғы Хакасия қозы 13 миллион салқова керектерлер. Шылпастылғанан сығары республикада шетон жастық 15339 кізі компенсация алшы.